Tá mé ag traenáil go dian. Hello, scéal capall Batman anseo. Beidh mé ann. Hello, scéal capall Batman anseo. Beidh mé ann. Alright Pablo, tá mé ag staidear ar bus. Tá 37. Ó! Imigh leat! Imigh leat!